Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ke neli nanglitum athengno puthot cooking vlog chapter 35 si nangvanpithulo. Lasi nanglitum ta kejut an lang-iktha. La nanglitum aphan neli non paklangbom alang-ok theklonglo ke dei, lake netum fresh fresh si kenamdun, bonta non ke ajirding chetlo amat adhek kethilaplo. Laso lang-ok si pini ketunji pulo neli, laso alang-ok ke grass carp alang-ok. Lapen jirpo jirpi atum, nanglitum neli channel subscribe ik-e lang pulote subscribe iktha, lapen video abang ta aning dok pulote like, comment lapen share ta pi-iktha. To tangte ketun kedang aphan le ready thulonang dei. Neli non lang-ok alip kiti pensi kepangchenglo. Pini ke non jonni vet si tunji. Jirpo jirpi atum, nanglitum aphan neli cooking vlog nangpaklang pusita neli recipe le paklang kali, athe mane neli ke ketun kedang lapu-an thek-o kali, bonta nanglitum neli recipe ason aning dok pulote nanglitum ta chetun-ik tame. Neli halapu lang-ok sapha tang-et aphi non puthot neli la thechi si lepbom, la thechi ahan ta ketunji pu, hala lang-ok han alongsi pajudunpo la thechi ta. Jirpo jirpi atum, nanglitum thechi kecho aning hang ma? Neli ke thechi aning hang-o. Lason athechi ke anta la lep-et si kecham pulote hodak titi. Lasi la ahu pensi cham nangji, la lep le angko si. Ahu pen cham-et aphi si lep nangpo, anke mo tunphit nangpo. Anke lapuson si klem pulote la athechi ahan abang hohelo. La neli mo pen alip tibom alang-ok lo, lake ingthan-et ajat-et si ingti ta pangvoi-etlo, anke non puthot fry thupo. Lang-ok abang ke fry tang-etlo. Anke lake mo pen neli lepbom athechi lo, la bhaji thubomlo. Ladak ajat ta tokche, ingti, tharmit lapen piyaj si jokchot. Anke jo athechi ta ingjir hoihoilo, ingduk chetlo, anke athechi ta men chetlo. Anke jo lake bokbok a-paste neli grinder along koidetlo, abokbok ingtang hoihai amat. Ladak neli ginger lapen garlic ta pidun, laso apotsi a-color abang lokhulo. Neli lapuson ingvuisi puthot dip thuplup pen lapu pado aret helang. Anke non abangke neli laso lang-ok laso a-curry along joklo. Anke jo jirpo jirpi atum, neli han ketun ke kemen-iklo, neli ladak vorek jok asu ta pidun. Lasi mo puthot a-video along le chetong-ik thulonang dei, dome thakme.